Olaci de quinze anys, Roseta se marida. Olaci de quinze anys, Roseta se marida. Home vieil home de 87 ans, la pitjata Roseta passarà amb son temps. Lo bombielio la pren e la mena alla gleisa, lo bombielio la pren e la mena alla gleisa. Ai, si Roseta, carabeixa les juels, care dello stau del tiu bon Dius. Lo bombielio la pren e la mena all'auberge, lo bombielio la pren e la mena all'auberge. Mangia Roseta, les cal i les perdises, mangia surtot, mangia ton apetís. Lo bombielio la pren e la mena a sa cambra, lo bombielio la pren e la mena alla cambra. Ai, si Roseta, la cambra e lo gran liet, la picciata Roseta, i passaren la nuet. L'ulendema matis, Roseta se ribiglia, l'ulendema matis, Roseta se ribiglia. Ai, su digueta che la ni cresiava pas de dormir tutta la nuet. Lo bielio li respon, de un air tout en colère, lo bielio li respon, d'un air tout en colère. Io montem passa, me lo ni ben che la picciata Roseta, lo passa da be.